Halo bestiku, selamat datang kembali. Hari ini kita bakal spill resep rahasia yang bikin penasaran. Siap-siap, karena ini bakal beda banget. Hari ini kita akan mengeksekusi resep bebek goreng Lamongan. Langsung saja, ini bahan-bahan yang kita perlukan dan cara membuatnya. Mari kita masak. Oh iya, untuk resepnya sudah aku sematkan di kolom deskripsi. Selamat menyaksikan. Jangan lupa recook. Bye-bye.